kembali kita lanjut update normalisasi kali mati ya. Update terbaru untuk hari ini, pengangkatan atau pengangkutan sisa puing-puing bangunan liar di sepanjang pinggiran jalan Kalimati. Di sepanjang pinggiran jalan Kalimati ini puing-puing sekarang mulai dirapikan, dibenahi dan diangkut oleh truk ya guys ya. Kita lihat situasi terkini dari proses pengangkutan normalisasi Kalimati, proses pengangkutan puing-puing ya. Ya guys, kita lihat di depan sekarang update terbaru ya di Kalimati yang berusaha dibangkitkan kembali nih Kalimatinya. Ini adalah proses pengangkatan puing-puing yang menumpuk di sepanjang pinggiran jalan Tridaya nih. Ya, ini langsung disodok sama bulldozer dan langsung diangkat ke truk guys. Ini ada prosesnya ya. Dan di sana itu kali baru ya guys. Ini Kalimati nih. Yang di sana itu kali baru, masih ada aktivitas beko tuh, masih sama proses pengerukan normalisasi kali. Yang udah mengarah ke nantinya mungkin bergeser ke perumahan Yapemas ya guys. Yang ada di seberang sana tuh, perumahan Yapemas. Kita pantau dulu aktivitas dosernya di sini ya. Oke guys, kita pantau aktivitas beko ya. Tadi untuk doser masih belum ada pergerakan, masih nunggu mobil dump truck buat ngangkut sisa-sisa material bangunan ya. Kita pantau aktivitas beko nih di depan, mau mengarah ke perumahan Yapemas ya guys. Ekskavator bakal lanjut sini guys, ngebersihin ini ya, puing-puing dan lumpur yang berada di perumahannya Yapemas nih. Kita lihat. Bau banget guys, lumpur, sampah, segala macam ditumpuk di sini ya. Lumpurnya coy, mengerikan. Wah, ini pohon bambunya harusnya ditumbangin dulu ya guys ya.
bekonya sedikit kesusahan ya, karena ada pohon serta kabel-kabel yang menjuntai juga guys. Bisa kita lihat guys di sini untuk arus air udah lumayan kenceng ya tuh. Udah mulai kenceng karena di Kali Baru itu udah selesai ya pengerukan kalinya. Dan ini lanjut ke perumahannya Pemas, tinggal di daerah sini aja nih. Puing-puing serta lumpur sekarang bakal langsung dibersihkan ya guys. Awak guys, gede awak gede, wah, corok beko. Masuk. Itu salah satu predator yang bertangkap di kali perumahan Kaya Pemas ya. Ini ada satu lagi nih di bawah ya. Ada lagi satu lagi nih. Oh, ada lagi satu lagi ya. Panjang normalisasi Kali Baru, Kali Mati itu banyak ditemukan ini guys, biawak ataupun ular ya. Ngeri. Bambunya akhirnya di gusur guys.
sudah. Wah, langsung habis guys, bambunya langsung habis ya. Langsung tumbang sama akar-akarnya, kalau bambu yang ditarik langsung habis. Nih, biawak satu lagi nih, biawak. Biawak coy. Biawak nih. Palanya tuh. Oh. Kalinya langsung terbendung guys, akibat ini robot semua ya. Pohon bambu tuh kalinya jadi terbendung kayak gini. Mantap. Wah. Wah, gede nih udah gede. Lokasi saat ini berada di arah perumahan Yaptemas ya guys. Kita bergeser lagi guys. Guys, penampakan dari sebelah hijaunya ya.